On est revenu. Non, parce qu'en fait, GG, je vous explique, il est chaud patate. On vient de faire un titre, il dit faut le faire en direct, tu vois, faut le faire en direct. Non mais il est chaud patate. Alors du coup, voilà, réinstallation du direct. J'en ai fait tomber mon téléphone, je vous raconte ma vie parce que vraiment là, j'ai failli tout péter. Bon, donc beaucoup d'émotions. Donc du coup, GG, bah, dis-nous ce que tu as envie qu'on joue, puisque c'est toi qui es chaud, qui dis ah oui, on le refait, on le refait, on le refait. Crazy. Tu veux faire crazy. Bah moi sur le crazy. Tu peux prononcer le nom du. Ouais, c'est Nurse Barclay. Et... Ouais, c'est vrai. Bah ouais, c'est Jack Barclay. C'est pas facile à prononcer. Moi, j'aimerais pas m'appeler Niars. Je sais pas, le mec qui s'appelle Niars dans la vie, il parle mal déjà. Ouais, mais il est dans son pays après. Il est dans son pays. C'est normal. Oui, mais quand même, le Niars, c'est moche. Puis c'est pas facile à prononcer. Alors on y va, soyons fous, soyons crazy, soyons Jack Barclay. Et bah moi. Even your emotions have an echo in so much space. When you are there without care, it was out of time. And it wasn't because I didn't know enough, just knew too much. This time made me crazy. This time made me crazy. This time made me crazy. Passively. Now that you are having the time of your life, we'll see twice. That's my only advice. Come on now, who do you just think you are? Oh, bless your soul. You really think you're in control. I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. My heels are down, through the eyes I believe. All I remember is thinking I wanna be like them. Everything tells you, everything tells you it's like her. It's a coincidence I hope I can die when I know. Maybe I'm crazy. Maybe I'm crazy. Maybe we're crazy. Probably. Baby, I'm crazy. Baby, I'm crazy. Baby, we're crazy. Probably. Bon voilà, t'es content GG? Ouais. On a fait le deuxième direct, c'est vraiment le bonus quoi, la cerise sur le gâteau. Normalement il y en a qu'un le mardi, d'ailleurs il y en a qu'un tout le temps. Mardi, jeudi, n'importe quand, à chaque fois qu'on fait un direct, il y en a qu'un. Donc là GG était lancé, là vous la deuxième, vous avez un bonus pour la soirée, vous pouvez aller vous coucher, c'est terminé. Attends, on va faire une troisième. Non, troisième, tu veux faire une troisième? Tu veux faire une troisième?
Ouais, tiens. T'es capable de faire ça? Ah ouais, tiens. Ah ouais. Bon. Ça n'arrête plus, quoi, le mec. Alors, on va faire... À toi. C'est moi qui présente, c'est toi qui dois présenter. Moi, je parle trop. Et en plus, c'est moi qui chante, on entend toujours ma voix, on n'entend pas la tienne. Ben, moi, j'ai une guitare. T'as une guitare, mais tu pourrais faire les chœurs, par exemple, tu vois. Ça pourrait aider. Ça Ouais, ça pourrait. pourrait servir à quelque chose. Bon, ok. Donc, on va faire un titre d'Annie Lennox. Hein? Annie Lennox. Annie Lennox, tu connais Eurythmics? Non. Mais tu fais quoi, toi? Si, mais c'est qui ça? Ah, moi, je croyais qu'on n'allait pas faire la même chose. Bon, alors Mais oui. si, c'était Oh la même, là là, là. qui m'agace. Putain, j'en peux plus de lui. Donc, on va faire... quoi? Annie Lennox. Elle chante pas Annie Lennox, Ah, par c'est la exemple? chanteuse, mais je connais pas son nom. Ah bah, wow. Donc, Annie Lennox, c'est C'est la pas son chanteuse nom. de Eurythmics. Donc, voilà, jusque-là, tout est bon. Nous allons faire, donc... Here comes... Oui, again. Après, on arrête, hein. Moi, j'en ai marre. Hein. Here comes the rain again, falling on my head like a memory, falling on my head like a new emotion. I want to walk in your family, I want to talk like lovers do, want to dive into your ocean. Is it raining with you? So baby, talk to me like lovers do. Walk with me like lovers do. Talk to me like lovers do. Here comes the rain again, raining in my head like a tragedy, tearing me apart like a new emotion. I want to breathe in your family, I want to kiss like lovers do, want to dive into your ocean. Is it raining with you? So baby, talk to me like lovers do. Walk with me like lovers do. Talk to me like lovers do. Here comes the rain again, falling on my head like a memory, falling on my head like a new emotion. I want to walk in your pathway, I want to talk like lovers do, want to dive into your ocean. Is it raining with you? Is it raining with you? Is it raining with you? Bon, là, maintenant, GG, ça suffit. Ok. On en a fait 3, mais 3, on a explosé les compteurs du direct, du live, du mardi, quoi. Merci Flo Mais c'est parce d'accepter que- mes caprices Il ce soir. fait des caprices. Il fait des caprices, le guitariste. Bon, ceci dit, on a vraiment... je crois que c'est parce qu'on a les cancers. Non, les concerts nous manquent, en fait. C'est ça l'idée. C'est ça l'idée, c'est que
Bon, tous les deux, ça va, mais quand il y a du monde, c'est plus rigolo quand même, tu vois. Alors, du coup, cette fois... Hello, Jaco. Hello. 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 Et oui. Et j'ai mon cousin, Jean-Pascal aussi. Salut, cousin. Je sais pas s'il est parti aussi, peut-être. Alors, bon, ceci dit, maintenant, ça suffit. Mhm. On ne revient plus. En tout cas, pas ce Sauf- soir. Pas ce soir. Et on vous souhaite une belle soirée. Et on vous dit à bientôt. Allez, ciao, ciao. Ciao, ciao.